Saluton al cio, jeni vu dia via dio. Nun estas fru matene kai mi intensas eliri kai mangi ĉe iu restoracio kai la nomo de la restoracio estas la restoracio kun la koaloj. Do laŭ tio devas esti koaloj tie do. Ni vidos kio okazos. Kai dum la nokto iu birdo decidis ke estus bonega ideo surfeki mian tre belan luksan auton. Do mi ne estas tre ĝoj plena pri tio, ĉar mi devas veturigi min ĉirkaŭ la urbo en la fek aŭtomobilo. Do ni nun estas en la pramŝipo kaj hodiaŭ ni intencas iri al unu aparta insulo kiu nomiĝas Hamilton. Kiam ni estos tie, kiel mi jam diris, ni manĝos kun la koaloj kaj poste mi ne scias kion ni faros, ĉar mi ne antaŭplanis ĉion. La edzino antaŭplanis ĉion. Esence, la edzino ĉiam planas aferojn. Mi simple sekvas ĝin, ĉar mi timas, ke se mi ne sekvus ĝin, ĝi fariĝus tre kolera. Do jen la vivo de edzo. Neniam edziĝu! Do ni ĵus alvenis al nia restoracio por matenmanĝo, kaj kiel vi povas vidi, jen nia gasto. Estas koalo ĝuste apud ni, estas tre bone, kaj jen mia matenmanĝo. Yeah, do ni havas saladon, ovaĵon kaj terpomon kun kolbasoj kaj oranĝsuko kaj tio plu. Kaj ŝajne la edzino havas la saman aferon, sed ankaŭ havas rizon kun tomato. Sal, ĉu vi jam manĝis? Ĉu vi volas manĝi ladadon? Mi havas tre bongustan ladadon ĉi tie por vi. Mi credas ke la koalo ne volas manĝi lardon. Mi ne scias kial, ĉar ĝi estas baza kaj fundamenta manĝaĵo de aŭstralianoj. Oh, ĝi havas makulon sur la postaĵo. Jen mia plej perfekta ferio. Mi simple sidas ĉi tie ĉe la naĝejo kaj spektas filmojn, trinkas kolaon kaj ĝenerale ĝuas la tagon. Unu afero, kiun mi volas priparoli, estas tio ke ofte kiam mi estas ĉirkaŭ promenanta, se mi parolas pri io en la angla kaj tiam ne scias kiel diri tiun saman aferon en Esperanto, mi ofte skribas noton en mia poŝtelefono aŭ simple sur kajero, kaj poste kiam mi estas hejme, mi elserĉas kiel diri tion, ĉar mi volas paroli Esperanton, mi volas kapabli paroli Esperanton en ĉiu medio. Do tio estas mia maniero por simple eltrovi mankojn en mia leksiko. Do ekzemple, antaŭ kelkaj horoj mi estas en la aŭto kaj mi stiris ĝin kaj tiam mi devas halti ĉe benzino stacio kaj mi ne sciis la taŭgan vorton por la speco de benzino kiun mi volas aĉeti kaj la nomo en la angla estas unleaded petrol. Do mi scias kiel diri benzino, sed mi ne scias kiel diri unleaded. Do mi skribis tion en mia poŝtelefono kaj verŝajne ĉi-nokte mi elserĉos kiel diri tion. Kaj ni nun estas je la fino de ĉi tiu filmo, sed mi devas diri, ke ĉi tiu kanalo nun havas oficialan sponsoron. La oficiala sponsoro de ĉi tiu kanalo estas la Kepler Engine. Estas informo kaj ligilo pri tio en la priskribo sube. Kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari: ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo, kaj se vi ne estos tie.